Lögmaður ungs manns sem hefur leitt meinta barnaníðinga í gildur segir lögreglu að hafa fengið lista með 300 nöfnum. Mikilvægt sé að málið verði rannsakað. Forsætisráðherra Danmerkur gerði víðreist Evrópu í dag til að efla samstöðu gegn ásælni Bandaríkjaforseta í Grænland. Kanslari Þýskaland segir mikilvægt að virða alþjóðalög og landamæri ríkja. Lögreglan rannsakar hvort dauða manns á fertugsaldri megi rekja til neyslu falsaðra Xanax-lyfja sem seld eru á svörtum markaði. Þjóðarbúið verður af 20 milljarða tekjum ef engin loðna veiðist í ár. Áhrifin eru afar víðtæk í sjávarplássum sem treysta á loðnuna. Mikill snjóþungi var í höfuðborginni í dag og borgarbúar tóku fram skóflur og sköfur. Á Siglufirði var fyrsta sólardegi ársins fagnað með pönnukökum og söng. Komið þið sæl. Hópur ungmenna hefur safnað gögnum 300 meintra barnaníðinga og beitt nokkra ofbeldi. Lögmaður eins úr hópnum segir mikilvægt að lögregla rannsaki gögnin. Það sé ótækt að fólk taki lögin í eigin hendur. 5 ungmenni hafi í viðtölum við fjölmiðla sagst hafa ráðist á 2 meinta barnaníðinga, annað þeirra rúmlega 50 karlmaður og það gerðist í desember. Þau viltu á sér heimildir, þóttust vera 14 ára stúlka sem bauð manninum kynlíf og mæltu sér mót við hann á Akranesi. Þau segjast hafa ráðist þar á manninn sem hlaut alvarlega áverka af. Fréttastofa hefur afritað því sem sagt að vera samskipti ungmennan og karlmannsins á Snapchat og af þeim á ráða maðurinn sem í spjallinu segist vera 52 ára taldi sig vera að hitta stúlku undir kynferðislegum lögaldri. Á einum stað segir hann að hann geti verið afi hennar og í næstu setningu segist hann vilja þiggja kynlíf frá henni. Og mér skilst að þetta séu allt að 20 einstaklingar á dag sem eru að sækjast eftir því að vera í samskipti við börn og svo eru þetta listi yfir 300 netföng einstaklingar sem hafa verið að reyna að tengjast einhvers konar barnaklámi eða barnaníðsefni. Er þetta að fara sönnur á því að þetta séu rétt netföng og segja að þetta les út frá netföngunum hverja ræðir? Nei, það þarf að fara mjög varlega í það að meta þetta af því að það auðvitað eins og þú segir það þarf að rannsaka þetta mál og þetta í höndum lögreglu að rannsaka og henni ber skylda til þess að ganga hart til verka þegar kemur að því að fullorðnir menn eru að reyna að nálgast börn. Lögreglan er ekki viss hvort hún geti rannsakað þessi gögn eða hvort hún megi það og það kemur mér spánst fyrir sjónir. Hvar kemst hópurinn í samband við þetta fólk? Hvar finnaðu þetta fólk? Það í gegnum þessa samfélagsmiðla. En þarna villir hópur ungmenn á sér heimildir, hittir karlmenn, beitir þá hrottalegu ofbeldi. Er á einhvern hátt hægt að réttlæta þetta? Eins og ég segi, málið í rannsókn. Það liggur ekki fyrir nein ákæra eða það ekki búið að taka afstöðu til ákæru í þessu máli. Þannig að það er að segja til hverjir eru sekir. En heilt yfir ef fólk tekur lögin í sínar hendur, það ekki æskilegt. Við getum ekki búið við slíkt samfélag. Kvikumagn undir Svartsengi nálgast það sem var við síðasta eldgos. Líkur á kvikuhlaupi og jafnvel eldgosi fara vaxandi samkvæmt hættumati Veðurstofunnar sem var uppfært í dag. Gos gæti hafist með skömmum fyrirvara og ekkert talið líklegt að jarðskjálftavirkni verði mikil fyrir gosið. Síðustu vikur hefur verið unnið að því að hækka varnargarða við Svartsengi, allt frá Grindavíkurvegi og niður fyrir Bláalónið. Sú vinna langt komin. Forsætisráðherra Danmerkur segir stöðuna í varnarmálum í Evrópu ekki hafa verið erfiðari á sinni ævi. Hún hitti 3 leiðtoga í dag til að senda Donald Trump Bandaríkjaforseta skilaboð að virða þurfi landamæri í ljósi ásælni hans í Grænland. Fundurinn í fyrrakvöld með norrænum leiðtogum varnarmál var aðeins byrjunin á fundum Mette Frederiksen forsætisráðherra Danmerkur með leiðtogum þau mál. Í dag hélt hún fyrst til Berlínar þar sem hún hitti Olaf Scholz kanslara Þýskalands. Hann sagði að virðing fyrir landamærum væri grundvallaratriði í alþjóðalögum sem til að mynda Rússar hefðu brotið í Úkraínu. Das Prinzip muss gelten für alle. Das habe ich von dieser Stelle aus vor ein paar Tagen ja noch einmal deutlich gemacht. Grenzen dürfen nicht mit Gewalt verschoben werden, to whom it may concern.
Erfitt að túlka þetta öðruvísi en sem bein skilaboð til Donalds Trump. Frederiksen hélt því næst til Parísar til fundar við Emmanuel Macron forseta Frakklands og fékk þar svipuð samstöðu skilaboð. Hringferðinni lauk svo í Brussel þar sem hún ræddi við Mark Rutte, framkvæmdastjóra Atlantshafsbandalagsins, eflingu varna á norðurslóðum. Vi har ikke i min levetid befundet os i en så svær situation som den vi befinder os i lige nu. Og der kun i mine øjne en vej igennem det her. Det et stadig tættere og stadig stærkere europæisk samarbejde. Í gær var einmitt tilkynnt aukin framlög Dana í varnir á norðurslóðum að jafnvirði tæplega 300 milljarða íslenskra króna. Det kan både være i forhold til flere fly, men det kan også være i forhold til andre kapaciteter. Det er første gang, at naalakkersuisut inddraget i den danske regerings forsvarsforligsforhandlinger på dette niveau. Tiden kræver, at vi finder fælles løsninger sammen. Grunur að dauða mann sem fertugt megi rekja til inntöku á fölsuðu Xanax-lyfi. Lögreglan á höfuðborgarsvæðinu óttast að mikið af hættulegum efnum sé í umferð. Maður fertugt lést eftir að hafa innbyrt falsaðar Xanax kvíðatöflur. Lyfið ekki í almennri sölu hér á landi en selt gegn framvísun lyfseðils í Bandaríkjunum. Virkaefnið í Xanax alprazolam en fölsuðu töflurnar virðast innihalda efnið flúalprazolam sem mun sterkara. Lögregla með dauðsfallið til rannsóknar. Á vettvangi fundust falsaðar gulleitar Xanax töflur í miklu magni. Þetta eru sem sagt töflur sem við vitum ekki hvar eru framleiddar. Hvort að það sé á einhverju viðurkenndri stofu eða í bílskúr einhvers staðar vitum við ekki. Við vitum ekki hvar eru pressaðar og þar lendi getum við ekki vitað innihaldið í þeim nema með meiri rannsóknum. Og þannig að við ráðleggjum fólki að vera ekki að kaupa töflur á svörtum markaði vegna þess að við vitum ekki hvað í þeim. Nýlega lagði lögregla hald á rauðleitar MDMA-töflur. Sambærilegar bláar töflur eru einnig á markaði hérlendis og lögreglan óttast að þær séu enn sterkari. Það mál sem sagt bara til rannsóknar hjá okkur ennþá, en það voru haldlaðar sem sagt MDMA-töflur sem voru að koma til landsins og reyndust innihalda tvöfaldan styrk af MDMA á við þær töflur sem við höfum verið að haldleika undanfarið. Lögreglan hvetur fólk til varkárni. Kannski fyrst og fremst að vera ekki að kaupa lyf eða fíkniefni á svörtum markaði og þegar maður gerir það þá veit maður raun og veru aldrei hvað maður að fá og þetta getur ógnað heilsu fólks. Loðnubrestur annað árið í röð hefði mikil áhrif á afkomu þjóðarbúsins sem yrði af 20 milljarða tekjum. 9 bæjarfélög víða land treysta á loðnuna og þar yrðu áhrifin afar víðtæk. Góð loðnuvertíð getur gefið af sér alltaf 40 milljarða í tekjur fyrir þjóðarbúið. Það því mikið í húfi. Engar loðnuveiðar enn ráðgjöf Hafrannsóknastofnunar og nú helst treyst á vestangöngu loðnunar í febrúar. Verði loðnubrestur í ár yrði það í 4. sinn frá því loðnuveiðar hófust hér í land árið 1963. Það veitist engin loðna 2019 og 2020 og síðasta ári 2024 var engin loðnuveiði. Tekið á móti loðnu í 9 sjávarbyggðum á landinu. Í flestum þeirra eru bæði fiskiðjuver þar sem loðna og loðnuhrogn eru fryst og mjölverksmiðjur. Þá sums staðar öflug útgerð loðnuskipa. Hagsmunir í þessum byggðarlögum eru því afar miklir. Þetta kemur nú á fyrirtækjunum, þetta kemur nú á launatekjur fólks, þetta er mikill launamissir fyrir fólk, hvort sem er til sjós eða til lands. Þetta er áhrif á sveitafélagið og sveitasjóð og hafnarsjóð. Og áhrifin megi sjá mest allt samfélagið. Fyrirtæki í þjónustu við sjávarútveginn tapi verkefnum, íbúar sæki minni þjónustu þegar tekjur dragast saman. Þetta hafi áhrif á verslun, iðnaðarmenn tapi verkefnum í samdrætti og svo mætti lengi telja. Þetta hefur gríðarlega víðtæk áhrif. Greiningadeild Landsbankans hefur reiknað út mikilvægi loðnuveiða fyrir hagkerfið og þar koma áhrifin skýrt fram. Við göngum út frá því að hagvöxtur í ár verði líklega eitthvað 2%, kannski ríflega það, 2,3% eitthvað slíkt. Nú ef loðna yrði veidd á þessu ári, þá gæti þessi hagvöxtur alveg orðið nær 3%, kannski svona 2,8 til cirka 3,3%. Við sjáum það alveg að ef að það væri gefin út kvóti og loðnir í veidd, þá væri hagvöxtur mun meiri en ella á þessu ári. Tugir þúsunda á flótta undan átökum í borginni Goma í Kongó. Uppreisnarhópurinn M23 segist hafa náð þar völdum.
Átök hafa stigmagnast í Goma síðustu daga. Sameinuðu þjóðirnar segja að uppreisnarhópurinn M23 njóti stuðnings stjórnvalda í nágrannaríkinu Rúanda. Hópurinn hefur barist við stjórnarherinn og báðir eru sakaðir grimmdarverk, nauðganir og dráp á almennum borgurum. And again this morning, our colleagues in the Democratic Republic of the Congo report heavy small arms fire and mortar fire across the city and the presence of many dead bodies in the streets. Kongo næst stærsta ríkið í Afríku og voru yfir 5 milljónir manna á flótta innan landsins í fyrra. Borgin Goma í austurhlutanum og hafa 20.000 flúið þaðan til Rwanda. Boga surtout ni juu ya watoto wa kidogo parce que si jamais ça dégénère itakuwa un peu insécurité sana kwa watoto mais nous on peut résister mais pas aux enfants. M23 uppreisnarhópurinn einn margra slíkra í austurhluta Kongo sem reyna að ná yfirráðum yfir auðlindum. Ástandið í Goma hættulegt en það fylgjaði líka hættur að leggja á flótta. Habimana og fjölskylda ætla því að vera kyrrt. Vita ya 2012 tulikimbiaka tukapoteza vitu vya mingi sana. Jo tulishaona marawa tushiwakilie tu fasi moja juu hakuna kwenye tutaenda. Kama wale maadui wataingia, waingie tutaishi tu nao. Juu hakuna kwenye tutaenda. Tutajiwakilia tu shie yetu hapa. Í höfuðborginni Kinshasa gagnrýna mótmælendur afskiptaleysi erlendra ríkja og hafa ráðist á sendiráð Rúanda, Frakklands, Belgíu og Bandaríkjanna. Misbrestur var á verklagi í fjármálaráðuneytinu við greiðslu styrkja til stjórnmálaflokka. Nokkrir flokkar fengu 100 milljóna úr ríkissjóði þrátt fyrir að vera ekki skráðir. Forsætisráðherra segir það hafa gerst á vakt síðustu ríkisstjórnar. Núverandi ríkisstjórn ætli að taka á málinu. Nokkrir flokkar hafa fengið háar fjárhæðir úr ríkissjóði þrátt fyrir að vera ekki formlega skráðir sem stjórnmálasamtök, samkvæmt núgildandi lögum, heldur sem félagasamtök. Þeirra á meðal flokkur fólksins sem nú situr í ríkisstjórn. Hann hefur fengið 240 milljónir króna og Inga Sæland, formaður flokksins, segir að flokkurinn fari á hausinn verði hann krafinn endurgreiðslu. Fleiri flokkar fengu styrki þrátt fyrir að vera ekki skráðir. Þar á meðal VG sem 204 milljónir og Sjálfstæðisflokkurinn 167 milljónir. En stóra spurningin sem eftir situr hversu langt verður gengið í að krefja flokkana endurgreiðslu. Og ef flokkarnir verða ekki krafnir endurgreiðslu þá verið að setja fordæmi. Það auðvitað ekki mitt að spá það hvað kemur út úr þessari lagalegu skoðun. Þetta eitt af því sem meðal annars verið að skoða. Þannig að við bíðum eftir þeirri niðurstöðu. En ég ítreka það bara, það hefur orðið misbrestur. Hann gerðist á vakt síðustu ríkisstjórnar og við munum taka því. Lög fjármál stjórnmálasamtaka voru samþykkt samhljóða á Alþingi í júní 2021. Katrín Jakobsdóttir, þáverandi forsætisráðherra, var fyrsti flutningsmaður ásamt formönnum allra flokka sem áttu sæti á Alþingi. Lítil sem engin umræða varð málið á Alþingi. En til þess að fá ríkisstyrk heldur ríkisskattstjóri utan stjórnmálasamtaka skrá. Skilyrði fyrir skráningu að tilgangur samtakana sé að bjóða fram í kosningum til Alþingis eða sveitarstjórna. Í svari fjármálaráðuneytisins kemur fram að misbrestur hafi orðið á verklagi, að ekki hafi verið gætt að því að kanna skráningu í þessum tilvikum, en að bætt hafi verið úr. Það liggur alveg fyrir að það hefur verið misbrestur framkvæmd þessara laga og þetta virðist hafa snert 5 flokka. Þetta mál sem fjármálaráðuneyti með núna í lagalegri skoðun og við bíðum eftir niðurstöðu úr því, en það liggur alveg fyrir, það hefur verið misbrestur í framkvæmdinni, meðal annars inn í fjármálaráðuneytinu og þessi ríkisstjórn hyggst taka á því. Æfingin Ísland ótengt var haldin í dag með fulltrúum og kerfisstjórum frá mikilvægustu innviðum landsins. Farið var yfir hvernig hægt að bregðast við rofni sæstrengir og Ísland missi samband við umheiminn og þangað til komið yrði mjög takmarkað samband gervitungl. Það eiginlega ekkert hægt að segja hvaða grunnþjónusta í 1., 2. og 3. sæti. Það bara listi yfir mikilvæga innviði og þeir eru tilheyra fjármálainnviðum, fjarskiptainnviðum, samgöngu, heilbrigðis og orkuinnviðum og umhverfisinnviðum með ferskvatnið og það kannski má segja að ef það væri einhver blæbrigðamunur á þessum innviðum þá orku- og fjarskiptainnviðir kannski svona þjónusta fyrir hina innviðina. En það kom alveg bersýnilega í ljós í þessi umræðum hér í dag að
þessir aðilar eru allir mjög háðir hvor öðrum og liggur mikið undir að allir fái tækifæri til þess að viðhalda að minnstakosti grunnþjónustu ef að þetta ástand sem ég vil taka fram, sem betur fyrir mjög ólíklegt að koma upp, kæmi upp. Sköfur, skóflur og skíði sáust víða í höfuðborginni í dag. Það var freistandi að bregða á leik í nýföllnum snjónum. Það hefur snjóað töluvert á höfuðborgarsvæðinu undanfarna daga og þó að snjórinn sé sumum til ama í daglegu amstri, þá má ekki gleyma að leika sér. Andlátstunur sumarsins Vel gert. hafa hljóðnað og dáið út þegar kóngurinn vetur setur reglugerðir og stillir á mjút. Og þó maður sé að flýta sér, þá er mikilvægt að gefa sér tíma til að skafa. Þú ert vopnað af sköfi, heldur þurfur ekkert jafnvel stærri sópu eða skóflu til að koma þér hérna út? Sópa og svona, svo held ég hann stækki, sko. Hörkutól. Takk mamma fyrir þetta. Þú ert heimurinn, himinn og sólinn. Það var alltaf þú ert gamli skólinn. Og ég sé það nú, ég var aldrei all-in. Þú var sumarið, nú fellir vetrarsnjórinn. Snjórunningstækin hafa haft í nógu að snúast í dag við að moka stíga, götur og bílastæði, eins og klárlega má sjá hér. Þú ert með skíði, hvert er förinni heitið? Herðið Hólmsheiðin. Ertu mikið á gangu skíðum? Ég byrjaði í janúar og hérna er bara búin að vera alveg sjúk síðan. En við fáum ekki njóta þessarar fegurðar lengi, því helgina er spáð roki og rigningu. Og þá fyrir við norður því sólin var heilt á Siglufirði í dag og því fagnað að hún fer að skína á bæinn á ný eftir dimman vetur. Sólar, pönnukökur og söngur er fastur liður á þessum degi. Við vorum að syngja fyrir sólarinnar. En vitið þið hvað sólin er? Hún er ekkert látið sjá sig í dag. Hún er fyrir bak við fjöllin. En af hverju voru að syngja til sólarinnar í dag? Þú myndi koma með stuttum fyrirvara. Sólardagurinn á sér langa sögu á Siglufirði og Ólafsfirði. Undirbúningur fyrir daginn hófst í raunum miðja síðustu nótt. Þá byrjuðu sjálfboðaliðar skíðafélags Siglufjarðar Skíðaborg að baka pönnukökur í hundruðatali sem svo er dreift til fyrirtækja í morgunsárið. Sólin náttúrulega er búin að vera bak við fjöllin í cirka 2,5 mánuð. Þannig að við fögnum alltaf þessum degi og krakkarnir gera það með söng og gleði og svo fáum við líka pönnukökur og við erum svo heppin að við eigum svo skemmtilega texta og söngva sem tengjast hérna í Fjallabyggð. Þannig að þetta er bara dásamleg stund. Og haldið að núna sé fara að styttast í sumarið af því að þið voruð að syngja til sólarinnar? Næstu er búin að janúar. Janúar næstu er búin? Já. En er ekki þetta alltaf kallt? Jú. Það er ekkert víst að sólin komi í dag. En kannski að því að þið sungu svo fallega? Kannski kemur hún þá fyrr? Já. Og sólin virðist hafa tekið krakkana eiginlega á orðinu því eftir söngin fór að birta til og það sást í heiðan himinn eftir dimman morgun. Sjáu að þið horfum hérna á beintaugn og sjáu að það er aðeins blár himinn fyrir ofan ykkur. Akkur er haldið að það sé? Út af því að við syngnum og við erum að syngja til sólarinnar. Torgið verður á dagskrá hjá okkur að loknum íþróttum og veðri og þá spyrjum við okkur hvað verður á dagskrá þar, Sigríður og Baldvin Þór. Já, við ætlum að fjalla þjóðaröryggi og áfallaþol, hvorki meira en minna. Já, við fáum til okkar fjölbreyttan hóp fólks til að ræða hvað felst í þessum orðum og hvernig við stöndum okkur í þessum málum. Já, svo tölum við líka fréttir því að sumum finnst svo mynd sem er dregin upp að heiminum vera allt of dökk. Þannig að þið skuluð ekki missa spennandi og skemmtilegu torgi þjóðaröryggi hérna strax að loknum fréttum og veðri.
Við missum svo sannarlega ekki að því. Takk fyrir það Baldvin Þór og Sigríður Halldórsdóttir. Við lítum hins vegar til veðurs. Það hefur snjóað í flestum landshlutum síðasta sólarhring en það létti til sunnan heiða þegar leið á daginn. Á morgun verður hæðarhryggur yfir landinu með björtu og köldu veðri en í fyrramálið þá má þó búast við éljum á stöku stað. En það Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur sem fer nánar yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Óðinn Svan Óðinsson sér í kvöld. Þrátt fyrir að hafa eins tapað einum leik á heimsmeistaramótinu í handbolta eru flestir sammála að niðurstaðan hafi verið vonbrigði. Snorri Steinn Guðjónsson, þjálfari íslenska liðsins, tekur undir það. Niðurstaðan 9. sæti, það ásættanlegur árangur að þínum mati? Nei, ekki sæti sem slíkt það ekki, sko. En þrátt fyrir að Ísland sé úr leik heldur mótið áfram. 8 liða úrslitin hófust í dag þegar Dagur Sigurðsson og hans menn mættu Ungverjalandi. Og við kíkjum á snjóblak í Tyrklandi þar sem flottir taktar sáust. Íþróttir hér eftir skamma stund. Og þessu næst ætlum við að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Lögmaður ungs manns sem hefur leitt meinta barnaníðinga í Gildru segir lögregla hafa fengið lista með 300 nöfnum. Mikilvægt sé að málið verði rannsakað. Forsætisráðherra Danmerkur gerði víðreist Evrópu í dag til að efla samstöðu gegn ásælni Bandaríkjaforseta í Grænland. Kanslari Þýskalands segir mikilvægt að virða alþjóðalög og landamæri ríkja. Lögreglan rannsakar hvort dauða manns á fertugsaldri megi rekja til neyslu falsaðra Xanax-lyfja sem seld eru á svörtum markaði. Þjóðarbúið verður af tugmilljarða tekjum ef engin loðna veiðist í ár. Áhrifin yrðu afar víðtæk í sjávarplássum sem treysta á loðnuna. Mikill snjóþungi var í höfuðborginni í dag og borgarbúar tóku fram skóflur og sköfur. Á Siglufirði var fyrsta sólardegi ársins fagnað með pönnukökum og söng. Þessum fréttatíma að ljúka og nú komið að íþróttum og veðri og svo það torgið sem hefst klukkan 19:40. Næstu fréttatímar í útvarpi og sjónvarpi klukkan 10 í kvöld og nýjustu fréttir má alltaf finna inn á RÚV.is og svo má alltaf senda okkur ábendingar inn á fréttir hjá RÚV.is. En við á fréttastofunni við ætlum að segja þetta gott að sinni, verið sæl. Á RÚV í kvöld. Torgið, umræði þáttur í beinni útsendingu þar sem fólkið í landinu varpar fram spurningum og stendur fyrir máli sínu. Pabbi að óvörum, sænskur heimildaþáttur ungt par sem stígur sín fyrstu skref í foreldrahlutverkinu. Hljómsveitin 2, lífið í sinfóníuhljómsveit hjá stórri danskri menningarstofnun ekki alltaf dans á rósum. Ludwig, breskir gamanþættur einfæran John Taylor sem gefur út þrautabækur undir dulnefninu Ludwig. Og á RÚV 2 klukkan 19:50 leikur í